Balig iti impatungpal ti Philippine Drug Enforcement Agency Cordillera nga anti-illegal drug operations iti Benguet ken Mountain Province. Iti Benguet dumanon iti 4.8 million pesos sa gatad ti dried marijuana leaves ti nakumpiskarda iti buybust operation idiay barangay sa Gubo, Kapangan, Benguet. Iti Sabado, February 14. Iti report na kumpiskarda ti 40 tabular packages nga agdagsen iti agarop 40 kilograms. Kabayatan ti operasyon nakalibas ti dua a suspek. Iti agdama maan-anop meten dagiti suspek a manamnama a mapilaan iti kaskena na kaso. Kabayatan na nasarakan dagiti otoridad ti naibati a dua a sako ti dried marijuana leaves ken stalks idiay sitio Mamaga, barangay Saklit, Sadanga, Mountain Province. Agdagsen dagito iti 20 kilograms nga agatad iti 2.4 million pesos. Dokdoktalan ti pideya at ti pakabigbigan dagiti individual anang ibati iti nasao nga illegal a droga.